Wid tid aɣ-d-ittwalin, azul wanṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-mlaleɣ yid-wen i tmeddit n wass-a. Tameddit n wass-a ad d-nawi awal akked yiwen n yilemẓi i icennun akken iwata lḥal, d yiwen i iḥemmlen ṣṣenf n cceɛbi, acḥal iseggasen ayagi icennu deg waṭas n tmeɣriwin, ileḥḥu akked lecyax imeqqranen, maca wid t-iḥemmlen qqaren-as yal tikkelt d akken mi ara tcennuḍ ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa i nezmer ad tt-nefreq yid-k. Tikkelt-agi idda di lebɣi i wid t-iḥemmlen, isekles-d yiwen uḍebsi d tizlatin n cceɛbi. Amek i yemmal ar ṣṣenf-agi n cceɛbi? Acuɣer i iḥemmel ṣṣenf-agi n cceɛbi? D acu t-ideggren i wakken ad yessekles? D acu diɣen tiklit-nni i yesqerdec akk deg uḍebsi-agi? Awal akked Mass Qasi Isawal. Qasi, azul fell-ak. Azul fell-ak a Kamal, azul fell-awen wid i d-isellen. Alors, Qasi, akken d-nniɣ di tazwara, ma tmuqleḍ ɣer deffir, tebdiḍ ccna kečč meẓẓiyeḍ, di twacult inaẓuren, cfiɣ-ak-id di tesdawit diɣ tettqeṣṣireḍ, maca aṭas n tmeɣriwin i da i txedmeḍ, mi tikkelt-agi, ccɣel am akken teddiḍ di lebɣi wid i k-iḥemmlen, neɣ tenniḍ-as ula d nekk ad dduɣ di lebɣi iman-iw ad d-xedmeɣ aḍebsi? Kamal a gma, i sin. Ddiɣ lebɣi beaucoup plus i wigad i yi-iḥemmlen. Ddiɣ lebɣi iman-iw daɣen. Tenniḍ-d awal, tenniḍ-d tekkreḍ di twacult inaẓuren, eh ben, à l'occasion, Arab Uqasi, baba, ttsellimeɣ fell-as mliḥ, mliḥ, akked Daviya. Baba, déjà, c'est quelqu'un i iḥemmlen lfen si zik, voilà. Je pense que c'est génétique, hein. Et voilà. Mbeɛd ciṭ, ciṭ, ufiɣ-d iman-iw di lmusiqa, ḥemmleɣ lmusiqa, ḥemmleɣ ayen. Et comme nekkini ḥemmleɣ ayen ilhan, ufiɣ-d cceɛbi-agi, c'est, comment dirais-je, c'est une musique structurée, c'est lḥaǧa ifazen. Dɣa kecmeɣ deg-s. Iwumi akka d-tenniḍ akkagi, aṭas i d ṣṣeḥ, zik cennuɣ kan, tedduɣ kan, je fais plaisir aux amis et les familles, xeddmeɣ timeɣriwin. Mais à chaque fois, qqaren-iyi-d, ahat tura d lawan. D lawan, xemmen-aɣ-d akka lḥaǧa akkagi yinek, lḥaǧa akkagi, stehzayeɣ, stehzayeɣ, mi tikkelt-agi waqila dayen ssawḍeɣ xedmeɣ-d yiwen n uḍebsi, et j'espère. Ncallah ad iliɣ à la hauteur, ncallah ad yeɛǧeb wigad i yi-iḥemmlen, wigad i yi-idebɛen, i yi-ipusin akken ad xedmeɣ aḍebsi-agi. Ah, non, mais xaṭer wid ara s-islen, naf d akken c'est du cceɛbi pur, hein, d ayen igerrzen s waṭas. Mais ahat uqbel ad naweḍ akk ad d-nawi awal ɣef tezlatin d wayen akk i teskelseḍ, qbel ma d-nemmeslay ɣef ṣṣenf n cceɛbi, cceɛbi d lebḥer. Lmusiqa lqayen, tesɛa aṭas leqwanen, tesɛa des structures, tesɛa lqalbat, tesɛa ṭṭubuɛ. Est-ce que teɣriḍ, tenniḍ-as axaṭer ṣṣenf-agi-ni, xas ad tḥemmleḍ, mais ilaq ad s-ternuḍ ciṭuḥ une formation à l'intérieur? Ẓer Kamal, déjà, mi lliɣ akken di tesdawit déjà, akken, c'était l'occasion à l'époque, ben, c'est l'occasion, ttsellimeɣ ɣef Ccix Ɛebdelqader Cercam. C'est un grand cheikh, c'est un élève de Abdelkader Chercham. J'ai eu l'occasion. Ah, c'est un élève de, oui, Abdelkader Chercham, c'est un élève de Lhaj Mohamed Lanqa, c'est parmi les meilleurs élèves de Lhaj. C'est vrai. Voilà. Eh ben, ttsellimeɣ fell-as mliḥ, mliḥ. Yesɛa mmi-s daɣen, c'est un artiste. Oui, voilà. Eh ben, c'est grâce à lui, xedmeɣ ɣur-s akken waḥed 3 ans. J'ai beaucoup appris. Imla-yaneɣ-d les bases, ad s-ibarek Rebbi s teɣzi n leɛmer-is. Et à partir de là, quand même, nesya kigi amek ara neddu di ṣṣenf-agi n cceɛbi. C'est grâce au monument Migi, et même llan aṭas à travers même les albums, Leqbayel-nneɣ, les grands cheikhs et tout, tesla aṭas Lḥesnawi, Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, Ccix Aɛrab Uyezgan, Sliman Ɛazem, tous les monuments. Voilà, Dda Rabeḥ, ad t-yerḥem Rebbi. D'ailleurs, j'ai fait un hommage à Dda Rabeḥ, Ṭaleb Rabeḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Et voilà. Et c'est grâce au wigad-agi i s wacu i ssawḍeɣ, ahat nniɣ-as, zemreɣ ad tt-leḥqeɣ akkagi, ad xedmeɣ ciṭṭaḥ, ula d nekkini ad ttekkiɣ di. Mais mi ara nmuqel, xaṭer quand même, mi d-tewwiḍ awal ɣef tesdawit, di tallit-nni n tesdawit, tcennuḍ, ur cfiɣ tcennuḍ même tizlatin d ayla-k. Est-ce que teṭṭfeḍ tizlatin tiqdimin, tenniḍ-as ad tent-id-sedduɣ deg uḍebsi-agi, neɣ d tizlatin timaynutin i d-tesnulfaḍ, i d-tseddaḍ deg uḍebsi-agi? Llah, kulci ixleḍ a Kamal. La tezlatin tiqdimin ruḥent, wwint-tent wiyaḍ, neɣ ẓriɣ amek i teḍra, la tezlatin qqiment. Tikkelt-agi, ferneɣ-d akkagi, qqimeɣ akked ṛṛay-iw, ferneɣ-d kra akkagi i walaɣ ahat ad ɛeǧbent wiyaḍ, muqleɣ daɣen amek i yi-ɛeǧbent nekkini daɣen. Yak. Voilà. Mais sinon, Llant bezzaf, aṭas n tezlatin qqiment akkenni, ahat plus tard ad tent-xedmeɣ, ahat ma llan wigad daɣen i ilaqen ad tent-xedmen, mreḥba, y a pas de souci, avec plaisir, a Kamal. Alors, deg useggas-nni, neẓra belli temlaleḍ, tecniḍ aṭas d lecyax i yettwassnen aṭas, abeɛda ṣṣenf-agi cceɛbi, tettedduḍ yid-sen, tcennuḍ deg waṭas, yettimlil-d akkagi uqeṣṣer, tettembaddalem tiktiwin ɣef wayen i icudden ɣef cceɛbi, u tḥemmleḍ ad tecnuḍ aṭas tizlatin n lecyax iqdimen. Même di la façon amek i d tettɣenniḍ, ad naf d akken tella l'influence n waṭas n lecyax, abeɛda Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, imi ad txeddmeḍ listixbarat, yella l'influence n Lɛenqa, u tettruḥuḍ daɣen atik ar cceɛbi-nni algérois qessiḥen. Semḥ-iyi a Kamal, qui dit le cceɛbi, déjà, le cardinal, les deux cardinaux. Cardinal, c'est Lɛenqa, ad t-yerḥem Rebbi, Ccix Lḥesnawi aussi, c'est les maîtres. Ça veut dire, ma ur tessneḍ ara ar wigi, ur ẓriɣ ara wiɣer ara tessneḍ. D ṣṣeḥ. Yak akka. Akka, ma tessneḍ ar wigi, ur tɣelliḍ ara. Ur tɣelliḍ ara. Ma tessneḍ anda nniḍen, kečč d zzher-ik, ur ẓriɣ ara. Alors, c'est pour ça, bɣiɣ quand même une certaine, amek i qqaren akken, assurance. Ça veut dire, ma ssneḍ ar wigi, ma refdeɣ-d lḥaǧa lecyax am wigi, c'est que je suis très sûr. Voilà. Uqbel ad tkecmeḍ s studio dayen, tenniḍ-as belli d lawan, d acu d le déclic, acu k-ideggren, tenniḍ-as waqila yewweḍ-d lawan? Ad k-id-iniɣ a Kamal. Déjà ẓriɣ iruḥ lḥal, iruḥ lawan. Ki-d-qqaren akk s kra n... Mais nniɣ-as kan, bon, qqaren, amek i qqaren akken, ce n'est jamais trop tard pour bien faire. Mi ttwaliɣ aṭas, u CD-inek anda ɛedda? Yiwen d keččini, acḥal les émissions, ad teqqareḍ u CD-nni, amek? Alors, tikkelt-agi nniɣ-as, aya, ad nwet azrem s aqerru, akken i d-tusiḍ, tusiḍ. Akken i d-tusa, tusa-d. Kecmeɣ, ben, alḥemdullah, Dieu merci, kecmeɣ ar studio Sami Ɛli Togoli. Ben, je le remercie, je le salue au passage. Et pendant lxedma, mi akken i lliɣ xeddmeɣ, j'ai reçu pas mal de visites de plein d'artistes, plein de chanteurs. Ala win d ayen ifazen kemmel, ala win, ben, ad sen-ibarek Rebbi. Ɛawnen-iyi armi d asmi isellek lxedma. Ça veut dire fkan-iyi-d afud, et voilà. Ça veut dire, ma d-iruḥ yiwen ar ɣur-k yeqqar-ak kan, kemmel kan, aql-ik dans la bonne voie, kemmel kan. Ça veut dire, j'avais l'assurance et ccɣel fkan-iyi-d afud, akken ur fecleɣ ara. Et lḥemdullah, xas ɛeṭṭleɣ akken ciṭuḥ, mais ça a été quand même. Mais quand même, ma i l'album-inek yiwen, ad naf d akken c'est varié, hein, sur le plan musical, xaṭer txedmeḍ lmezmum, txedmeḍ ṛṛmel lmaya, mbeɛd txedmeḍ ciṭuḥ lgubbaḥi akked Berwali deg yiwet taɣect akkenni, txedmeḍ lsiḥli, xaṭer même ṣṣenfat-agi-nni merra, mkul taɣect, mkul la musique, xaṭer mkul lqaleb ileḥḥu akked d ayen tettmeslay tezlit. Et tura dagi d Kamal a gma, c'est les compositions, ça veut dire, tura, kul taɣect tesɛa lmud-ines, tesɛa rritm-ines, tesɛa ṛṛuḥ-ines. Ṛṛuḥ-ines kul tikkelt amek i ilaq ad yili. Xedmeɣ am taɣect tamezwarut-nni, aɣerbal, xedmeɣ-tt di lmezmum, avec un gubbaḥi, akken iruḥ hna. Umbeɛd ufiɣ-d ilaq-as ciṭuḥ n lexlaṣ akkenni d aṭuṭaḥ. J'ai rendu hommage à Ɛlawa Zarruqi. Ɛlawa Zarruqi, ṛṛay-iw. Voilà. Et le thème presque yettemcabi ciṭuḥ. Et à la fin, une petite création, c'est semmaɣ-as Tawafɣa, c'est une création musicale, c'est genre de, un petit berwali un peu rythmique, akkenni, histoire de faire danser un petit peu la situation. Et les thèmes nniḍen, chaque thème, ça veut dire ilaq-as lmizan-ines, ilaq-as lmud-ines. Voilà. Alors, ma d-nuɣal ar uɣerbal, xaṭer comme le texte, yenna-as winna zzman, y a rien à dire, xaṭer d asɣerbel, d ṣṣeḥ tesɣerbleḍ awal deg uɣerbal, imi teqqareḍ-as ḍḥiɣ-d d aneṣṣif imeṣleḥ. Aneṣṣif imeṣleḥ, ula d agrireb s leṣlaḥ. Akka. Tura daxel-is a Kamal, acu ad k-id-iniɣ? Nekkini, ma ur ḥusseɣ ara lḥaǧa ur tt-cennuɣ ara. Tagi, c'est une création i kan sɣur-i. Ça veut dire, ma ur ttḥusseɣ ara, ma ur ttɛaceɣ ara, ma ur tɛedda ara, ma ur tɛedda ara ɣef wabɛaḍ nniḍen, ça veut dire, ma ur ttḥusseɣ ara, ur ttcennuɣ ara. Alors, c'est des réalités, akkagi, wala, yerna de nos jours, lɛibad akk ttɛicin akk la situation-agi. C'est un truc social, ttɛicin-ten yakk lɛibad. Mais le côté social, xaṭer quand même, yir tadukli, akk aɣerbal, ad naf d ayen i yettidir wemdan di tudert n yal ass. Quotidien. Et voilà, nekkini daɣen, tura ma ad xedmeɣ tizlit. Nekk, j'aimerais bien slen lɣaci, j'aimerais bien win as-islen. Ad yesfaydi, u ad yefferfer yid-s, u ad yerkeb yid-s. Ma yella ad s-isel juste xaṭer yesla-yas kan akka, nekkini mon but, c'est que win ay yeslen i tezlit-inu, ilaq ad tt-iɛac. Xas ur tɛedda ara fell-as. Mi ilaq ad ixemmem belli llan lɛibad tettɛeddi fell-asen akkagi, ad iḥass, ad yili, ad s-ifaq i ṛṛuḥ-nni yellan daxel. Voilà. Moi, je base beaucoup plus un truc, si ça se dit, c'est spirituel. Ilaq ad tuli tizlit tesɛa ṛṛuḥ, ilaq ma as-tesleḍ ad tfaqeḍ belli d ayen i nettɛici, mačči, xas ur t-ɛaceɣ ara nekkini, ad naf, au moins, ad naf un certain 20, 30% de la société ttɛicin-t. D wagi d l'artiste aussi, hein, l'artiste, netta d ul n wegdud, netta d lemri n wegdud. Ilaq ad d-issufeɣ di tilawt tudert n yemdanen amek i d ay tella. Alors, lukan ad k-d-iniɣ, ad d-nsel ciṭuḥ, xas ulamma uqbel ad d-nsel tizlit, ad ɣ-d-tawiḍ asefru, xaṭer akk melqay usefru-nni, yecbeḥ s waṭas, nekk iɛǧeb-iyi mliḥ amek i t-tebniḍ. Aɣerbal-nni. Bah, là, je passe direct au deuxième couplet, nniɣ-as, s leɣzawat yewwet uberraḥ. Wa yecḍeḥ, wa yewwet nneḥ, Ṛebbi iḥun yella yid-i. Tezzam ul-iw deg uferreḥ, nekk i wen-illan am lmeṣbaḥ, ziɣen akka rriɣ-awen tili. A wid inekkren lemleḥ, xas ass-n neqlaleḥ, yid-wen ddunit tesseɣr-iyi. Et sur ce passage, je rends hommage à Kamal Larbi Crif. Kamal Larbi Crif, que je salue. Xaṭer mi ketbeɣ akka tuɣect-agi, à chaque fois ma xedmeɣ akkagi, il me corrige, il m'oriente. Voilà. Bien sûr, voilà. Le début, le premier vers, iqqar-d, ḍḥiɣ-d, ḍḥiɣ-d d anṣib imeṣleḥ. Ih, ula d agrireb s leṣlaḥ, tufrar-d akk tidet-nwen. Asmi ttɛummuɣ di lerbaḥ, ttemḥezwarem mkul ṣṣbeḥ yid-i anwa yedduklen. Ass-agi mi nblenṭaḥ, tennam yettwafḍeḥ, ihi ccah nettwafḍeḥ. Tuɣalem akk d igerfiwen, c'est quotidien. Enfin. Alors, justement, deg uḍebsi, xaṭer le clin d'œil, xaṭer Ɛellawa Zerruqi, mbeɛd tkecmeḍ-d Ɛellawa Zerruqi di tlemmast, ṛṛay-iw, ṛṛay-iw, c'est ça, généralement, quelque part, d ṛṛay-ik yettekka ṛṛay-ik daxel. Ma ur tessineḍ ad tferneḍ di tdukli-inek, d ṛṛay-ik. Voilà. Ad ǧǧeɣ wid d aɣ-ttwali akka lawan-a ad nsel i ubruy d amecṭuḥ kan akkagi di tezlit Aɣerbal i yecna dɣa Qasi Issawen deg uḍebsi-ines amaynut. Alors, tura ad d-nuɣal ar tezlit tis snat. Tizlit tis snat, tsemmaḍ-as Layas. Tagi d tizlit, ini-as win tessawal i temẓi, tettuɣal ar tesdawit, xaṭer taɣect-agi icba-d Rebbi, sliɣ-as zik, zik, zik. Tagi, Kamal, le texte, je l'ai composé à Wadaysi. Les années 93, 14, akken, le texte. Tuḍ iman lweqt-nni, ciṭṭaḥ-nni n tayri akk. Tuḍ iman leḥmala, tayri. Mi teqqim kan akken, teqqim kan akken deg utiroir, mbeɛd, tikkelt-agi mi ruḥeɣ ad skelseɣ, weḥd-s i d-tfeggen iman-is, mačči d nekk i tt-id-iddmen, nettat i d-yeffɣen weḥd-s. Teɛreḍ-d iman-is. Seg utiroir weḥd-s. Ça veut dire, ad ssiɣ ad ferneɣ gar-as acu n tezlit, nniɣ-as, au moins, ilaq ad tedduɣ yiwet n tayri, akkagi, pour marquer les anciens, akk iɛecqen akk deg-nni di la fac. Teffeɣ-d tagi. Dɣa, ddiɣ-as di lɣerḍ, xedmeɣ-as la musique. Mi d-tewwiḍ awal ɣef la musique, parce que txedmeḍ Rmel Mayas sur le la, alors que c'est difficile, hein. Je suis pas un grand connaisseur de la musique, ssneɣ akka ciṭuḥ, mais d ḥaǧa iweɛren. Oui. Le la, bon, Rmel Mayas en la, illa Lḥesnawi, yerḥem Rebbi, le grand cheikh ixeddem-it, illa Lwennas Xelwi, voilà, fell-as yeɛfu Rebbi. C'est des monuments de la chanson kabyle. Eh ben, je me suis dit, nekkini, pourquoi pas sortir de l'ordinaire, du do et du ré, pourquoi ne pas essayer le la ? I taggara teffeɣ-d. Ɛerḍeɣ-tt, teffeɣ-d. Akka, voilà, finalement teffeɣ-d tesɛa sser-ines, i diffère ɣer tezlatin-nni akk nniḍen i yellan di l'album, tigani nxedmeɣ-tt en ré, en do, tagi rriɣ-tt en la, c'est juste pour, voilà. Est-ce que c'est l'influence n Lxelwi akked Ḥesnawi fell-asen yeɛfu Rebbi ? Beaucoup plus. Hein ? Voilà, c'est ça. C'est ça. Le texte, c'est ça, mais côté musique, nniɣ-as quand même, je vais essayer de, d'actualiser ciṭuḥ les choses, am akken i xeddmen ugad n zik, xas yewɛer ad ɛerḍeɣ, ma yella yeffeɣ-d, yeffeɣ-d, sinon. Imi d-newwi awal ɣef zik, parce que ma tmuqleḍ cceɛbi, d lakul imeqqranen, yettwassnen aṭas, ad naf d akken même yella cceɛbi n Blida weḥd-s, cceɛbi n Mestɣanem weḥd-s, cceɛbi algérois weḥd-s, cceɛbi xaṭer wina ṭṭaqa deg-sen d Leqbayel i t-ixeddmen. Diɣen ad tikma tkecmeḍ s daxel, d lakul, d aɣerbaz. Alors que ma tmuqleḍ zik, ur sɛan aṭas n ttawilat, mais tella une création artistique d leɛǧeb, tura tella leqraya, tella tmussni, mais il y a quelque chose qui ne va pas. Eh, Kamal, ma teṭṭuqet la technologie, ifečč wallaɣ, ifeččlen ifassen. Ma tettekleḍ. Zik-nni, bac ad tvoyagiḍ, tellement y a pas de moyens. Ad tekkreḍ zik, ad tḥezzmeḍ, ad tawiḍ acu ilaqen, ad tekkreḍ. Tura teẓriḍ, ad tekkreḍ kan tura dagi Fransa, teẓriḍ lxedma-inek ɣef 8. Kan 8 ɣer 4, teẓriḍ yella lmitru ad tleḥqeḍ, mais zik-nni, y avait, c'était ça. Alors, ma ki teqqareḍ cceɛbi, c'est vrai, le cceɛbi, le fief du cceɛbi en réalité, le fief, nekkini akken, hein, mes connaissances, c'est Aẓeffun, les grands maîtres ffɣen-d yakk seg Aẓeffun, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, Lɛenqis, et ainsi de suite, non, non, non. Mbeɛd, c'était le milieu algérois, mais la plupart au sein de Kusina. Si on passe à côté Blida aussi, les grands, il y a des maîtres aussi n cceɛbi. Mais la tessewsaɛeḍ akka l'est, l'ouest, mbeɛd, il y a le malouf, il y a le ḥawzi, il y a, voilà. Mais reste toujours, le cœur, c'est le cceɛbi. Reste toujours, c'est le cceɛbi, c'est le populaire. Cceɛbi, parce que zik l'andalou, c'est le noyau. Zik l'andalou. Zik l'andalou, c'est une musique qui est destinée au roi, la famille royale. C'est ça. Sinon, mbeɛd, asmi d-yeffeɣ cceɛbi, c'est bac akken tuɣal c'est populaire, la musique ad tuɣal populaire, tuɣal s-yes terfeɣ-d, truḥ tuɣal tefka-d isem-agi n cceɛbi populaire. Alors, le créateur du cceɛbi, c'est bien le grand maître, le cardinal Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa. Amek i s-yenna à l'époque, Uḥemmed, le ccix n l'andalou, netta, il était l'élève de Ccix Nnaḍur. Mbeɛd ruḥen, netta mi d-yessuli cceɛbi, ruḥen, nnan-as a ccix, ahan l'andalou-nni terwiḍ akk, yenna-yas ala, yenna-yas l'andalou d taqcict tezyen, nekkini rniɣ-as lxana dagi, tuɣal d cceɛbi. Akka i d-qqaren les anciens, tura ma la existi. Yella, yella, sinon ɛawdeɣ-d ayen i sliɣ à les anciens. Alors, zik-nni xaṭer aṭas n leqṣayed ttawin-t-id di Lmerruk, Ccix Nnaḍur. Donc, ɣennan aṭas n leqṣayed, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa yexdem une touche propre à lui. D'ailleurs, le mandole, c'était d netta. D netta. Avec, à l'époque, c'était la mandoline. Voilà, le mandole, d netta i s-ixedmen lqaleb, umbeɛd ixdem-it l'italien, mi t-yefka, amek i ilaq ad yettwaxdem, yewwi-d ṣṣenf-agi. Alors, wagi d tamsalt n umezruy, maca daɣen atik, ɛla ḥsab-ik, xaṭer cceɛbi diɣ yemxalaf di tallit ɣer tayeḍ. Zik d leqṣayed timeqqranin, umbeɛd yuɣal d tizlatin timecṭaḥ, umbeɛd yuɣal la wid ikecmen même cceɛbi avec une touche moderne, akken ixdem Kamal Mesɛudi, akken ixdem winat, iruḥ-iyi yisem-is, akken c'est un universitaire, il chante très, très, très bien. Il a modernisé le cceɛbi. Mbeɛd wid yeqqaren belli cceɛbi ad yeqqim akken i yella kan, akken kan. Mkul amek i s-yeqqar. Cceɛbi ilaq ad yeddu d lweqt. Lweqt yettraǧu yiwen. C'est vrai, c'est bien d'être, ẓriɣ ara, avoir les bases n zik-nni. Tura ma d-nuɣal tagi n cceɛbi, leqṣayed, c'est vrai, les anciens zik xedmen leqṣayed, mais Lḥesnawi faisait du cceɛbi. Ouais. Mais c'était des chansonnettes, c'était quelque chose de beau. Et Lḥesnawi, c'est autre chose, c'est ḥaǧa nniḍen, c'est-à-dire, même si c'est du cceɛbi, mais c'est autre chose. Et mbeɛd, avec le temps, il a créé beaucoup de choses propres à lui, hein. Propre à lui. Il a créé le, c'est un cceɛbi propre à lui. Propre, c'est ça. Voilà, c'est un cardinal, c'est un grand maître. Mbeɛd, reste l'évolution de la chanson cceɛbi, mais bien sûr, ilaq ad tedduḍ d lweqt. Yax akka kamel. I nettwali ifennanen yakk i d-yelḥan akk, mbeɛd kul yiwen yettawi-d la touche ɛla ḥsab n lweqt. Ami d-nelḥeq tura lweqt-agi n tura, ça veut dire, il faut pas rester kan di nnubat-nni. C'est vrai, nnubat-nni, c'est pour, comment dirais-je, pour apprendre les bases n cceɛbi. Mais il faut améliorer, il faut ad tkecmeḍ ciṭuḥ les instruments n lweqt-agi et tout. Malgré nekkini, ayen i xedmeɣ deg CD-agi, xedmeɣ acoustique, ǧǧiɣ kan à l'ancienne. Ǧǧiɣ à l'ancienne, ça veut dire, truc. Mais la modernisation du cceɛbi, ilaq ad tili. Awi-d kan, awi-d kan yiwet lḥaǧa, l'essentiel, ṛṛuḥ ad yeqqim. L'essentiel, sekcem les cuivres, sekcem l'essentiel, ṛṛuḥ-nni ad yili. Ma yella ṛṛuḥ, sekcem-as ayen i k-yehwan. D ayen i yexdem Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu yerḥem, les albums ineggura, c'est que cceɛbi, yessekcem-as, terna-t un peu une touche moderne s daxel. Ayen i yexdem daɣen, amek isem-is, Riḍa Dumaz, Riḍa Dumaz, c'est que netta yeṭṭef-d cceɛbi, ixdem-as des touches modernes, i wakk s daxel. Keččini deg uḍebsi-inek, imi ma s-iselwa lebɛaḍ, mačči kan teṭṭfeḍ-d ṣṣenf n ṛṛuḥ n cceɛbi n ṣṣeḥ, txedmeḍ l'orchestration akken i tt-xeddmen at zik. Eh ben, même si tettwaxdem daxel ustidyu, i nefka-yas, eh ben, sur passage ad ttsellimeɣ ɣef Karim Ḥemzawi, nefka-yas ṛṛuḥ-nni n live. D'ailleurs, mi xedmeɣ les témoins-inu, qqim kan akken ur ɛawdeɣ ara ad sqeɛdeɣ, ǧǧiɣ-tt kan akka ṛṛuḥ n live. On dirait c'est un live. Ça veut dire, les musiciens-inu bnan ɣef wayen akken i d-fkiɣ di les témoins, yeqqim kan d ṛṛuḥ n live, d akken i yesɛa sser. Xaṭer ma yella toucher, retoucher, retoucher, umbeɛd, lḥaǧa ma ketren fell-as ifassen, yettuɣal dayen, il n'est pas naturel, il n'est pas. Ça veut dire, akken i ǧǧiɣ, akken i xedmeɣ les témoins, akken i bnan les musiciens, yeqqim c'est un live. C'est un faux live. Mais c'est un live. Voilà. Pour toujours garder la touche-nni, ṛṛuḥ-nni n live. Xaṭer zik-nni, y a pas de piste. Zik-nni, une seule piste. Une seule piste d'orchestre, ad cnun, wa d Voilà. Voilà. D annect-nni i xedmeɣ, mais tout avec une méthode moderne. D'accord. Voilà. Alors, deg uḍebsi-agi, mačči weḥd-k kan i txedmeḍ, imi tinna, ameǧǧed n wul-iw, nḥess am akken yella awal, d awal n Ɛmiruc. Amek i qqaren akka, Maryam? Ini-as yiwen ufus yekkat ara rkef, daɣen, ma nwali le domaine musical, le domaine artistique, ad twaliḍ wigad l'évolution de la chanson, ikulli, ad tafeḍ aṭas i kini le texte flan, musique flan, truc flan, truc flan. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥaǧa. Ma tebɣiḍ ad tessufɣeḍ ayen iɛeǧben tameẓẓuɣt n lɛibad, il faut ad tcawreḍ, il faut. Nekkini, bah, à l'occasion daɣen ad ttsellimeɣ ɣef Ɛmiruc Amwanes, ameǧǧed n wul-iw, azul d aḥmayan Ɛmiruc, un grand monsieur, c'est un grand philosophe, un grand, comment dirais-je, poète, un grand artiste. Un grand artiste. Iwala mi yesla uɣerbal-nni, uqbel ad d-yeffeɣ, bon, qui par intermédiaire d'un ami i t-ssneɣ, nekkini daɣen yeɛǧeb-iyi. Mi nehḍer, yenna-yak a Qasi, ma la kra, mi d-yefka le texte-agi, ufiɣ-t, mais c'est, yenna-k, yerna ẓriɣ ilaq-ak, nekkini nniɣ-as daɣen tlaqeḍ-iyi ula nekkini. Yefka-yi-d le texte pour, yeɛni, Kamal ad k-d-iniɣ une chose, yefka-yi-d le texte, ur tɛeṭṭel ara lmusiqa-ines teffeɣ-d. Ça veut dire, yefka-d le texte, ur ɛeṭṭleɣ ara, truḥ-d. Mačči truḥ-d, j'ai composé une musique, serseɣ-as lmusiqa, tusa-d à full. Alors là, le texte, ameǧǧed n wul-iw, Ɛmiruc Amwanes, et la musique, d nekk i s-tt-ixedmen, teffeɣ-d. J'étais très content. Ma yella teɛǧeb-iyi, c'est que ẓriɣ wiyaḍ, bon. Ma teɛǧeb-as. Tamedyazt n Ɛmiruc Amwanes tettwassen, d lqayet mliḥ, mliḥ. Voilà. Kečč txedmeḍ-as daɣen aẓawan n cceɛbi-nni, akken i d as-ilaq. Akken i d as-ilaq. Ma k-d-yefken le texte ilaq, rnu-yas akken i d as-ilaq. Alors, d kečč i yextaren le texte, neɣ d Ɛmiruc i k-d-yextaren? Ini-yi-d muqel kan ma k-yeɛǧeb wagi. Nniɣ-as qqim din. Non, yeẓra à peu près daɣen mi yesla uɣerbal-nni, yeẓra à peu près Qasi acu i yettḥebbi, acu i yettḥebbi. Ini-d wagi, nniɣ-as qqim din. Ini-ak llan wiyaḍ, nniɣ-as xaṭi, wiyaḍ ǧǧa-sen après. Kul ḥaǧa s lweqt-is. Donc, asmi txedmeḍ l'album, en réalité, ur theggaḍ ara kullec. Heggaɣ ara. Kul ḥaǧa tettas-d s weḥd-s. Nniɣ-ak l'album qqimeɣ deg-s a Kamal, justement, avec le problème du Covid et tout, qqimeɣ 9 mois. Annect akken i yettɣama. 9 mois. Alors, des fois, nẓer les confinements, des fois, le technicien ad iruḥ, ccɣel nekkini daɣen lxedma-inu, yettsamaḥ ara d-ttiliɣ tout le temps di le studio. Qqimeɣ 9 mois. Di 9 mois-agi, quand même, ma tsekfeḍ lweqt i lḥaǧa, tetteffeɣ telha. Ẓer, yiwen useqqi ma terreḍ akken à petit feu, ilhu après. Xaṭer ma tceɛleḍ akka la cocotte, Ar zzher-ik. Mais à petit feu. S leɛqel, s leɛqel kan. Alors, est-ce que di tazwara tella kra n tezlatin i qqar tebɣiḍ ad tent-teskelseḍ, tekkseḍ-tent, llant tiyaḍ ur tebɣiḍ ara kecment-d? Nniɣ-ak Kamel, uqbel ad ruḥeɣ akken s studio, bon, j'ai décidé, nniɣ-as tura qasi ilaq ad nekcem. Kik d iman-iw, heggaɣ-d acu ilaqen. Heggaɣ-d acu ilaqen. Mbeɛd wwḍeɣ ar daxel, yella wacu d-kkseɣ kan akkagi ɣer rrif, yella wacu rniɣ daxel studio. Mi xeddmeɣ deg les musiciens, yella wacu akkagi, dɣa di studio, ah, wagi sɛawdeɣ, wagi terra akkagi. Il y a des musiques. Des arrangements musicaux. Des musiques, musique, oui, le texte, voilà, tella une chanson, Yir tirga. Yir tirga, je l'ai composé dans un seul rythme. Mi mbeɛd tusa-yi-d l'idée xedmeɣ-as l'intro-nni i yellan, c'est un, l'intro, c'est un siḥli. Yir tirga xedmet siḥli u trois rythmes i yellan daxel. Voilà, trois rythmes. Et à la fin, à la fin, Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Ça veut dire, à la fin, wala weḥd-s, c'est un clin d'œil i Dda Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Weḥd-s kan i truḥ la chanson-nni, tɛedda kan le texte-nni, la musique, uma ara ḥkuɣ, tid i yeǧǧan ttru. Déjà, le mot-agi, déjà, yella di taɣect-nni, mais la musique-nni kan, nniɣ-as, ihi, rnuɣ kan di la musique. Tedda akken weḥd-s i tedda. Kemmleɣ-tt dɣa teffeɣ-d. Nniɣ-as, ih, mala, c'est un grand hommage, un petit grand hommage i Dda Lwennas, ad t-yerḥem. C'est un clin d'œil. Voilà. Voilà. D ayen igerrzen s waṭas, wagi di tezlit Yir tirga, qal ad d-nawi awal fell-as. Ad d-nwali daɣ ciṭuḥ agzul akkagi d amecṭuḥ di tezlit Ameǧǧed n wul, di daɣen le texte d Ɛmiruc Amwanes, ccna, yecna-tt, lmusiqa ixdem-itt Qasi Issawen. Syin akkin ad d-nuɣal. Sel-as-d i umeǧǧed n wul-iw, ay aḍu yuzzen aṣefṣaf. Yewwi-yi ḥafi zzher-iw, lkaf yettak-iyi lkaf. Sel-as-d i umeǧǧed n wul-iw, ay aḍu yuzzen aṣefṣaf. Yewwi-yi ḥafi zzher-iw, lkaf yettak-iyi lkaf. Nekk d aɛeqqa s lekmal-iw, ddunit-iw d iɣuṛaf. Kra n win mu ḥkiɣ leɣbayen-iw, trewla yeṭṭef iṣuḍaf, trewla yeṭṭef iṣuḍaf. Aql-i am zeǧǧig reqqeɣ, smakken terbeḥ tefsut. Tissist n lehna u temma, tessen-itt ar tara tatut. Aql-i am zeǧǧig reqqeɣ, smakken terbeḥ tefsut. Tissist ɣef lehna u temma, tessen-itt ar tara tatut. Lḥif di lberǧ-iw yezdeɣ, yessefraḥ i lhemm tawwurt. Tesɣes myuba-ina, iqsi-yi yizrem, iqsi-yi yizrem. Acmumeḥ n wudem-iw yekfa, lehna u tɛeqrurt ur-iw. Di tasa Ttawuɣen isufa, leɛqel yeddem-it ujenni. Acmumeḥ deg wudem-iw yekfa, lehna-w teɛqer ur turi. Di tasa uɣen isufa, leɛqel yeddem-it ujenni. Ihad lbeḥr u yerfa, thujer u yella tili. Asma temlul tgerfa, snadi dduqs sseɛdi-w, snadi dduqs sseɛdi-w. Xas akk ur wwiɣ mayna. Am tseṭṭa ideflawen. Xas tecleq teṣber tekna, ad ɛeddin ilemlumen. Xas akk ur wwiɣ mayna, am tseṭṭa ideflawen. Xas tecleq teṣber tekna, ad ɛeddin ilemlumen. Squcḍeɣ-d sya u sya, ufiɣ di ṣṣwab n wudzen. Ddunit d leqraya, lḥif yettṛebbi irgazen. Lḥif yettṛebbi irgazen. Akka ad nuɣal ad nkemmel dima awal deg uḥric wis sin akked unaẓur Qasi Issawen, akken ad d-newwi-d awal ɣef ṣṣenf n ccna n cceɛbi, ɣef tezlatin deg uḍebsi amaynut, newwi-d awal ɣef tezlit Aɣerbal akked daɣen atik Layas ameǧǧed n wul-iw. Alors, daɣen atik deg uḍebsi-agi, même di les textes, zgelli, newwi-d awal ɣef anda i d-ifka afus n tallelt Ɛmiruc Amwanes imi netta akka zun d aḥmayan. Yella daɣen atik Nafaɛ, ixemmem yettekki daɣen deg yiwet n tezlit, mi tsemmaḍ Yir tadukli. Alors, tura, Dda Nafaɛ, déjà, au passage, azul fell-ak. C'est une chanson que j'ai composée, tagi daɣen parmi les anciennes chansons i xedmeɣ, 94. C'était l'année du boycott. Dɣa, ttsellimeɣ ɣef arrac n At Lbir, dɣa xedmeɣ di tessirt n Mulud Ɛekkuc, ttsellimeɣ fell-awen. Xedmeɣ di, c'était l'année du boycott, dɣa les étudiants nruḥ nexdem akk nekkini, Ɛmer Umẓawec, Ɛmer Dafer et tout. Dɣa din i xedmeɣ taɣect-agi. À l'occasion, ttsellimeɣ ɣef arrac n At Lbir, tadukli, l'association Tadukli. Xedmeɣ le texte-nni, ami d-yewweḍ tikkelt-agi, la musique, yeɛni, même la musique, si zik i tt-xedmeɣ 94, 95. C'est une chanson des Zidane, tettruḥu, Zidane Gubbaḥi. Gubbaḥi, umbeɛd Berwali. À un certain moment, mbeɛd, ufiɣ-as ilaq-as un Berwali. Illa Dda Nafaɛ Gersi, ttsellimeɣ au passage, Nafaɛ Gersi, yefka-yi-d le texte-nni di Lberwali, netta i t-id-yefkan. D'ailleurs, le texte-nni, di la déclaration, semmaɣ-as Iḍ-agi, daɣen ur gganeɣ ara. Voilà, c'est un texte, d'ailleurs, c'est un texte qui raconte ayen nettɛici di la société, di la fréquentation. Alors, justement, zgelli-nni tewwiḍ-aɣ-d awal, tesɣriḍ-aɣ-d asefru Uɣerbal, wagi daɣen atik ahat itabaɛ akken, itabaɛ, xaṭer c'est la continuité en quelque sorte. Ah, voilà, voilà. Alors, c'était ça. Umbeɛd, nniɣ-ak di Tzemreḍ ad t-id-tawiḍ, asefru, ma tecfiḍ? D'ailleurs, il parle beaucoup plus. Bon, stixbar-nni xedmeɣ, c'est un stixbar Zidane, ça parle beaucoup plus. D ayen i ttɛicin akk ilemẓiyen-nneɣ. Umbeɛd le texte iqqar-ak, tesbek-iyi lhedra deg imi-w, iqujjer wallaɣ-iw, yegguma ad d-yali lmenṭeq. Zuxxeɣ yes-wen d iḥbiben-iw, qesdeɣ-ken-id di ddiq-iw, ur d-tleddim xersum d ṭṭaq, faq ay ixef-iw, faq d ṛṛay-ik i d imɣerraq. Quelque chose comme ça. Acḥal telhiḍ zik-nni, d aqcic lɛali, gar wid k-inudan yufa-k. Imessus yid-k yiɣimi, tadukli yid-k iwumi, ass-a mi tdewwer fell-ak, leḥbab n lǧib, ala nutni. Ay Ameɣlal, sellek-iyi, sellek-iyi, ttɣurrun s usuden n leḥnak. D ayla-k kan i d ayla-k, cci medden yessehlak. Voilà, au passage, c'est, voilà, tẓiḍ akk amek. Mbeɛd Nafaɛ, mi le texte-agi déjà, yefka-yi-t-id acḥal n ssna akkagi. Yerna Nafaɛ, yeqqar, nniɣ-as xaṭi a gma ɛzizen. Nafaɛ, c'est un poète, yettaru, iɛawen. Oui, bien sûr, c'est un banquier, il est retraité tura, Dda Nafaɛ. Nniɣ-as Dda Nafaɛ, xaṭi. Nniɣ-as, ad yili yisem-ik, a sidi, akka i d-ddreɣ, ak-iqqar akka l'artiste, nniɣ-as xaṭi. D ayla-k kan i d ayla-k, cci medden yessehlak, akka. Eh ben, voilà, seddaɣ-t-id, yeɛǧeb-iyi, xaṭer ccɣel ḥusseɣ, mačči ccɣel, ḥusseɣ yedda d tezlit-nni, teffeɣ akken i tt-bɣiɣ, akken i tt-ufiɣ. Voilà. Nettak-as azul d aḥmayan dɣa i Nafaɛ, netta retraité, normalement tura aṭas isefra ara yaru. Yesɛa, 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 yesɛa. Igerrzen s waṭas. Alors, truḥ akk di yir, xaṭer tella yir tadukli, umbeɛd tuɣal ar yir tirga. Akka i d-nenna lmam di le studio, ak xali Ḥmed tura. Nniɣ-as ruḥ-as akka i d-tusid, akka i d-tusa i tinna winna. Amek ara s-txedmeḍ, j'espère que tura ad naf mieux. I ayen i d-nniɣ d ayen akken i n diri, j'espère tura tikkelt n ssid ad d-iniɣ ayen, ma sqeɛden iman-nsen, ayen ilhan, voilà. Yir tirga, yir tadukli, ala snat-agi, ha? Non, xaṭer, quand même, il y a ce qu'on appelle un... C'est pas, mačči d le pessimisme. Mačči le pessimisme, mais c'est un constat pessimiste. Ah oui, c'est un constat, oui. Parce que xaṭer, quand même, aɣerbal, d tamsirt n ddunit, d tamsirt n ddunit, amek i truḥ ddunit. Timsal n ddunit. Voilà, mais s wudem qessiḥen, mačči s wudem yessefraḥen. I amek ara txedmeḍ, ihi? Amek ad d-tiniḍ lḥaǧa xas ur telli ara? Ini-d kan ayen i yellan, umbeɛd, ih, yax akka kamel. Qdi-tt kan, dɣa teqqimeḍ. Voilà. Justement, zgel yewwi-d awal ɣef tezlit Yir Tirga, quand même, txedmeḍ ssiḥli, umbeɛd txedmeḍ-as trois rythmes à l'intérieur. C'est une composition musicale. Akka i d ttwaliɣ, akken i ttwaliɣ. Akka i ttwaliɣ, xaṭer ma yella truḥ, juste, xaṭer déjà tizlit mecṭuḥet. Les textes-ines mecṭuḥit. Tesɛa trois couplets, ur tesɛi ara le refrain. Ça veut dire mecṭuḥet. Nniɣ-as, il faut l'enrichir du côté musical. Et pourquoi pas, alors, mbeɛd xedmeɣ-as l'intro, c'est un kurisi siḥli, une intro siḥli, à ma façon aussi, hein. Mbeɛd xedmeɣ-as un petit terrassement à la tunisienne. À la tunisienne. Voilà, c'est un petit xbar. Mbeɛd truḥ berwali dans le siḥli. Et à un certain moment, teḥbes daɣen, une petite intro s lmusiqa kan weḥd-s, lmundul weḥd-s. Après, truḥ daɣen neqlab. Neqlab, ma tekfa. Ça veut dire compenser le côté, le texte-nni mecṭuḥ, il faut le compenser la musique. La musique. En réalité, la musique, tuɣal daɣen dik, c'est de la poésie mebla awal. C'est-à-dire, la musique elle-même tettmeslay. Ah oui, mais bien sûr, déjà. Lmusiqa, nesla-s weḥd-s, déjà, tafeḍ, elle tettawi akked-s imeslayen xas ur nṭiqen ara. Xas ur, voilà. D acu-agi daɣen i yellan di cceɛbi, xaṭer di cceɛbi, ad naf, c'est un roman, en réalité, c'est un roman, yesɛa le début, yesɛa l'histoire, umbeɛd c'est structuré. C'est structuré, parce que ilaq d'abord ad truḥeḍ s listixbar, mbeɛd ad tkecmeḍ s daxel, daxel tzad, mbeɛd ad truḥeḍ, ça dépend, ça dépend kul ḥaǧa, l'état d'âme. Amek ad t-txedmeḍ, parce que ur tezmireḍ ad txedmeḍ kan akka rmel maya, ma deg le texte-nni, ilaq ad yetbeɛ lmusiqa, ilaq ad yetbeɛ lmusiqa, ɣer taggara ad txedmeḍ insiraf, parce que d lawan ad teffɣeḍ, c'est d tameɣra, hein. Mais c'est comme ça, ça veut dire déjà le texte, ilaq ad s-twaliḍ lmusiqa-nni i d as-ilaqen, ça veut dire imeslayen-nni, le contexte du texte, si ça se dit, ayen i yellan daxel imeslayen-nni, c'est à travers wigi ad twaliḍ lmusiqa s-ilaqen. Ur txeddmeḍ ara un 4-4 pour une chanson qui est triste. Ur txeddmeḍ ara daɣen, je sais pas, une chanson de n lferḥ, n ccna, je sais pas, nekkini, nniɣ-as txedmeḍ un truc qui émeut, qui, ça veut dire, le tout va avec. Kul ḥaǧa s lḥaǧa, ça veut dire, kul lmusiqa-nni, lmusiqa tleḥḥu s imeslayen, imeslayen leḥḥun s lmusiqa. Tfehmeḍ-iyi-d? Ilaq ad tili la contradiction entre la composition musicale et le texte. Tfehmeḍ? Ilaq ad dduklen akken ma bɣa ad tesrekbeḍ yiwen, xaṭer tagi d rrekba. Ma bɣa ad k-srekbeɣ, ilaq le texte-nni, wala ilaq ad k-sedduɣ lmusiqa s wacu ad truḥeḍ yid-s. Ma yella fkiɣ-ak-d un texte qui parle, un texte du chagrin et tout, ad k-rnuɣ le folklore, kat, kat, neɣ ad k-rnuɣ lheddi, ad tḥareḍ, ad tebduḍ en deux, ad tceḍḥeḍ, neɣ ad truḥeḍ ad tɣaseḍ, ad teẓreḍ acu k-yuɣen. Asteqsi, Qasi, ɛla ḥsab-ik, xaṭer la wid d-yeqqaren belli tettenkar-d yiwet n tsuta, ur tesɛi ara tameẓẓuɣt i cceɛbi, la wid d-yeqqaren non, cceɛbi ḥemmlen-t ilmeẓyen tura, yuɣal-d s wudem ameqqran, i d lɛibad ḥemmlen awal, ḥemmlen lmusiqa. Est-ce que tameẓẓuɣt-nneɣ nekkni, xaṭer quand même, bac ad tḥemmleḍ lḥaǧa, ilaq ad tt-tissineḍ, bac ad tt-tissineḍ, ilaq ad tt-teɣreḍ, ilaq win ad k-tt-yeslemden. Ɛla ḥsab-ik, est-ce que la musique cceɛbi tesɛa azal d ameqqran di tmetti-nneɣ, neɣ truḥ-as tmeẓẓuɣt? Teẓriḍ, akken yebɣu yiɣzif yiḍ, uleqrar ad yali wass. Akken yebɣu ad tesmuhebleḍ, mi ad d-tuɣaleḍ ama d la raison. Le cceɛbi, c'est la sagesse. Ça veut dire, oui, je comprends, je comprends, ça veut dire, il y a une génération i d-yekkren, il y a, tura, quand même, il y a la diversité, il y a l'ouverture et tout, il y a aṭas i yessnen i lmusiqat nniḍen. Mi akken yebɣu yili, cceɛbi, d winna kan, ça veut dire, d winna kan, ruḥ, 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 ad d-tuɣaleḍ, ad d-tafeḍ d cceɛbi kan, am wa tesleḍ akken ad yers lmux-ik, akken, voilà. U yernu akken i walaɣ akka tura, akka tura, aṭas, même les jeunes i d-yettenkaren, c'est devenu classe. Un jeune, soit isemmeḥ-as cceɛbi, c'est classe pour lui. Un jeune, ẓer isemmeḥ-as cceɛbi, c'est classe. C'est fini le truc-nni. C'est tout le monde, xaṭer semmeḥ-asen akk les musiques nniḍen. Je suis pas contre, nekkini j'écoute tout, hein. J'écoute tout malgré xeddmeɣ cceɛbi, ḥemmleɣ cceɛbi, j'écoute tout. Mais c'est devenu à la mode. Kini a ccix, di, nxemmem lqaɛda, a ccix, s neqqim, ad tafeḍ jeune, pour lui, la classe, c'est le cceɛbi. Ça veut dire, cceɛbi, d-yettuɣal, d-yettuɣal, amek ad d-iniɣ, d netta kan ara d-yuɣal, ulac wayeḍ. Voilà. Twalaḍ, ccɣel am akken, même la musique truḥ am akken c'est des régions. Kunwi lǧiha n Mɛatqa, lǧiha n At Dwala, cceɛbi yeǧhed s waṭas, ireṣṣa. Llant temnaḍin, ṣṣenf nniḍen i ireṣṣan. Est-ce que c'est l'influence mkul ara, neɣ aseggas-agi, ulac ayen as-nniɣ, la musique ur tesɛi ara tilisa, la musique ur tesɛi ara taddart, la musique tleḥḥu deg umaḍal s umata. Tura, la musique ur tesɛi ara taddart, ur tesɛi ara tilisa, ur tesɛi ara. Mais daɣen, la musique truḥ, c'est comme la gastronomie, c'est comme la culture culinaire, ça veut dire chaque région, kunwi tessewwayem aɣrum akka, nekkni nessewway-it akka. La musique aussi, nekkni la région Mɛatqa, c'est du cceɛbi depuis, seg wasmi d-kkreɣ ar tura, ar tura. Même si akkagi, semmeḥ-asen, mais akk nnefṣ ameqqran, c'est du cceɛbi. Passons du côté Bni Dwala, c'est la même chose. Mais llant des régions, tɛeddiḍ, llant des régions anda mazal, ben, ɣur-sen, c'est le folklore, c'est le 4-4, c'est le classique. Chaque région tesɛa le cachet-ines. Tesɛa le cachet-ines, tesɛa, kamel ad tfaqeḍ. Neɛǧeb lǧiha n Micli tura, c'est le classique, c'est Dda Crif Xeddam, c'est, même si nekkni nḥemmel Crif Xeddam. Mais Mɛatqa, prenons le côté Buɣni, Bumehni, Beni Dwala, tout en passant, ur ẓriɣ ara ayɣer, parce que déjà nesɛa ccix din Mɛatqa, Ḥsisen, ad t-yerḥem Rebbi. D ayla-nneɣ. Il est de notre région, Ḥsisen. Muḥ Saɛid Ubelɛid, ad t-yerḥem Rebbi. Dda Wakli s teɣzi leɛmer-is. Dda Wakli, yeɛni héritage. Non, oui, mais bien sûr, et voilà. Ay, mbeɛd akken d-tufiḍ, akken ad tkemmleḍ. Akken d-tufiḍ ixeddem baba-k, akken ad tkemmleḍ. Voilà. Quand même, ɛla ḥsab-ik, aseggas-agi, quand même, nḥeṣṣel deg yiwet n teswiɛt anida ama d aṭṭan i iɛeddan, ama daɣen tikkal les infrastructures i ixuṣṣen. Quand même, ass n wass-agi-ni, yiwen n ṣṣenf am wagi, parce que c'est typiquement Afrique du Nord, cceɛbi, xaṭer qrib ad yuɣal d ṣṣenf ixeddmen aṭas di tmura n Tmazɣa. Ḥaz-d ciṭuḥ, ḥaz-d ciṭuḥ l'Andalousie, ciṭuḥ l'Espagne. L'Espagne, parce que xaṭer l'Espagne, après la chute de Grenade, donc, asmi d-usan les Espagnols, donc, wwin-d yid-sen la musique, umbeɛd les Maroc développin un sorte de cceɛbi, lḥeq-d ar ɣur-neɣ daɣen atik Ccix Nnaḍur, avec Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa, ixdem-as une touche nniḍen, yewwi-d un instrument, ixdem-as lqaleb nniḍen, umbeɛd yal tasuta tettas-d, ternu-yas aɛeqqa n lmelḥ i d-icebḥen. Mais ass n wass-agi, c'est une musique propre Afrique du Nord, mais ɛla ḥsab-ik, est-ce que tesɛa azal-is meqqar, neɣ on a l'impression am akken ttmarginalisent akka ciṭuḥ ciṭuḥ? Smeḥ-iyi a Kamal, nekkini akken i tt-waliɣ, c'est une musique qui va être universalisée parce que si on prend le cas, il y a des chansons quand même ɛeddant akkin i les continents. Mačči ɛeddant i lebḥer, ɛeddant i les continents. Si on prend Ya Rrayeḥ n Dda Ḥmed Lḥerraci, attan di les continents nniḍen, attan di l'Asie, attan, si on prend, il y a pas mal de trucs, de chansons, de musique n cceɛbi, xedmen-asen des reprises dans d'autres continents, continent américain, continent asiatique, teffeɣ, d akken i d-keččmen lmusiqa-nsen ɣur-neɣ ara teffeɣ lmusiqa. D'ailleurs, nekkni, l'avantage de la musique, ur neḥwaǧ ara ad nɛeddi les transits neɣ l'export, ad nruḥ ad nɛeddi le ministère du commerce pour exporter la musique-nneɣ. Ba d akken nekkni nsemmeḥ-as i le jazz neɣ américain, nutni aussi, il suffit que, xaṭer la musique. Ur tezmireḍ ad as-tiniḍ i yiwen la musique, ur tezmireḍ ad as-tiniḍ i yiwen ad s-timpoziḍ lḥaǧa weḥd-s kan, weḥd-s, ad tafeḍ isemmeḥ-as i cceɛbi, zeɛma ad tafeḍ un Américain, un Indien isemmeḥ-as i cceɛbi. Bah oui, parce que dans les instruments, keččmen-d wa, keččmen-d wa. Le banjo, c'est des country, mais des country keččmen dans la musique cceɛbi, normal, akken iwata lḥal. En réalité, toutes les musiques, c'est des folklores, hein, parce que le folklore. Oui, chaque région, il a son folklore. Bien sûr, le folklore, c'est la musique du peuple, c'est l'art du peuple. Très bien. Donc, flamenco, c'est un folklore espagnol. Smeḥ-iyi, si on parle du folklore, du flamenco plutôt. Flamenco. Eh ben, le flamenc, ur ẓriɣ ara, d'ailleurs, ar ass-a n wussan, ur ẓriɣ est-ce que d ayla-nneɣ, neɣ il appartient aux Espagnols, neɣ aux Mexicains, xaṭer icerken, ad twaliḍ ṭubu, c'est les mêmes. Twaliḍ Ccix Lḥesnawi, déjà, à l'époque, les années 50, 40, icennu ṭṭbuɛ, yewwi-ten-id, icennu des rythmes et des trucs, yewwi-ten-id, c'est des rythmes, yewwi-ten-id, c'est l'Amérique latine, la rumba, la samba, des musiques, des trucs. Ça veut dire, quelque part, la musique, il n'a pas de frontières. Ben oui. Ad tɛeddi, ur teḥwaǧ ara lviza, ur teḥwaǧ ara la douane, ur teḥwaǧ ara, ad tɛeddi, ad tɛeddi, ad truḥ. Ad d-teɣli deg ufus ucinwa, ad tt-idéveloppi, cceɛbi, ad d-teɣli deg ufus ucinwa. Sa musique aussi, netta, le chinois, ad d-teɣli deg ufus-iw, je peux faire quelque chose avec. C'est comme ça. D ayen i D abeḥri. Abeḥri, kif kif-it, l'oxygène partout. Alors, deg uḍebsi-agi, diɣ terriḍ, xas zgelli wwiḍ tajmilt i terriḍ i Ɛellawa Zerruqi, fell-as yeɛfu yerḥem. Terriḍ daɣ tajmilt i Ṭaleb Rabaḥ, fell-as yeɛfu yerḥem. Teṭṭfeḍ directement tikkelt-agi yiwet n tezlit gar tezlatin-is, tɛawdeḍ-as. Eh ben, à l'origine, a Kamal, ad k-id-iniɣ, c'est une chanson déjà qui m'a marqué. Anwa aqbayli ur nɛac ara tagi? Et si zik ḥemmleɣ ad tt-cennuɣ s taɣect-agi. Et à chaque fois ma ad tt-cennuɣ, daɣen ufiɣ les gens ad tt-id-cennun yid-i, mais ddan yid-i, mačči kan, ur ẓriɣ ara, waliɣ rekben. Xaṭer ad tḥasseḍ le public. Même à chaque fois, les soirées xeddmeɣ akk, ad yili Rebbi d mmi. Anda ddiɣ ad yili. Umbeɛd yella, ben, à l'occasion, Kader. Ttsellimeɣ ɣef Kader Taleb. Mmi-s n Dda Rabaḥ. Voilà, azul d aḥmayan. C'est un grand artiste, Allah ibarek. Akken teɣli tzerriɛt d tamɣi, ma ulac uɣilif. Iwala amek i s-ɛawdeɣ, yenna-yi-d yecbeḥ. Yenna-yak, vas-y, ɛawed-as. Même pour le clip, yenna-yi-d s lferḥ d ameqqran. Yenna-yak, vas-y, développe. Yenna-yak, awi-d kan ad k-waliɣ devant de la scène. Yenna-yak, vas-y, yeɛǧeb-as amek i tt-xedmeɣ. Ya, daɣen, mi ɣef le clip, il m'a encouragé. Yenna-yak, ruḥ a gma ɛzizen. Yenna-yak, ayen i teḥwaǧeḍ aql-in dagi. Ayen i k-ixuṣṣen aql-in dagi. Mačči kan l'autorisation. D'ailleurs, ad s-ibarek Rebbi, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Et c'est un travail i xedmeɣ seg wul. Mbeɛd j'ai sollicité Ali Berkenu. Le réalisateur, l'artiste. Slimeɣ fell-as. Netta akked Yusef Ɛemran, ad sen-ibarek Rebbi. D'ailleurs, azul d aḥmayan. Yusef Ɛemran ixdem l'image, le montage ixdem-it Nassim Uɣlis, slimeɣ fell-as. Et la réalisation, là, c'est Ali Berkenu avec Yusef Ɛemran. Ɛemran. C'est un clip nruḥ-as kan s leɛqel, s leɛqel. Newwi-d 6 mois ad newwi akud-s. Acu, xaṭer nitni d ixeddamen anda nniḍen, nekk d axeddam anda nniḍen, mi nesɛa ciṭ lweqt ad nemsawal, ad nruḥ. Ssufɣen-iyi-d lḥaǧa, moi, je suis très, très content. J'espère yeɛǧeb lɣaci, mais apparemment akken walaɣ tura mi d-yeffeɣ iḍelli tameddit i d-yeffeɣ di la chaîne Sirocco, c'est l'éditeur-inu, Sirocco Product. Dɣa ttsellimeɣ fell-as, Nabil Lwenisi, Ḥmed Semmaḥ. Akken walaɣ les vues, c'est que lɣaci yeɛǧeb-asen. Les commentaires, walaɣ amek akk i d-yeffeɣ yeɛǧeb-asen, dɣa nniɣ-as ihi. Ay, yak ini. Ad neǧǧ wid aɣ-d-yettwalin akken lawan-a ad t-id-walin. Akka? Avec plaisir. Allez, ad twalim le clip, Ad yili Rebbi d mmi, d tazlit i yexdem Ṭaleb Rabaḥ, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Iɛawed-as Qasi Isawen, ixdem-as daɣen tisti n clip. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim le clip-agi, Ad yili Rebbi d mmi. Ad yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, sɛayin akkin d baba-s, tnin ad iɣimi, tessehṛ lyali, netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Ad yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, sɛayin akkin d baba-s, tnin ad iɣimi, tessehṛ lyali, netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Yettberna ṣṣbeḥ tameddit, ṛwiɣ tiɣimit, lpukir d ddiminu. Rriɣ-tt i lweɛd n tissit, heddreɣ taṛumit, teɛreq-iyi lluɣa-inu. Yettberna ṣṣbeḥ tameddit, ṛwiɣ tiɣimit, lpukir d ddiminu. Rriɣ-tt i lweɛd n tissit, heddreɣ taṛumit, teɛreq-iyi tutlayt-inu. Ziɣ tɣurr-iyi ddunit, ɣerqeɣ di twaɣit, ǧǧiɣ mmi ɛziz yettru. Ziɣ tɣurr-iyi ddunit, ḥeṣleɣ di twaɣit, ǧǧiɣ mmi ɛziz yettru. Yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, sɛayin akkin d baba-s, tnin ad iɣimi, tessehṛ Yesher lyali, netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Ruḥeɣ ad xedmeɣ yiwwas, qqleɣ d aɛessas, ttbeddayeɣ ɣef tewwurt. Tɛedda-d lalla-s n tullas, tcudd lḥeṭṭa-s, akka d ssixṭa n temzurt. Ruḥeɣ ad xedmeɣ yiwwas, qqleɣ d aɛessas, ttbeddayeɣ ɣef tewwurt. Tɛedda-d lalla-s n tullas, tcudd lḥeṭṭa-s, akka d ssixṭa n temzurt. Yewwi lḥubb n ṣṣifa-s, ɣerqeɣ di lǧerra-s, ayen akken iɛeddan nettu-t. Yewwi lḥubb n ṣṣifa-s, ɣerqeɣ di lǧerra-s, ayen akken iɛeddan nettu-t. Yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s. Ṭṭfen-iyi d iɣimi, tessehher lyali, netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Mi d-kecmeɣ deg yiḍ s axxam, ufiɣ-tt-in d ṭṭlam, tamɣart-is ɣer-s yettsitti. Fkan-d tabrat lḥukam, testenya-s leqlam, lekra, lgaz d trisiti. Mi d-kecmeɣ deg yiḍ s axxam, ufiɣ-tt-in d ṭṭlam, tamɣart-is ɣer-s yettsitti. Fkan-d tabrat lḥukam, testenya-s leqlam, lekra, lgaz d trisiti. Fkan-iyi-d 7 ayyam, xelleṣ wessalam, neɣ ffeɣ si la cité. Fkan-iyi-d 7 ayyam, xelleṣ wessalam, neɣ ffeɣ si la cité. Yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s. Ṭṭfen-iyi d iɣimi, tessehher lyali, netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s. Ṭṭfen-iyi d iɣimi, tessehher lyali, netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s. Ṭṭfen-iyi d iɣimi, tessehher lyali, netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Akka, nesla-d u nwala-d le clip, Ad yili Rebbi d mmi, d tizlit n Ṭaleb Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu yerḥem, iɛawed-as Qasi Isawen, ixdem-as daɣen atik un clip, u d awal d ayen igerrzen s waṭas. Alors, Qasi, juste i tagi ad txedmeḍ clip, neɣ ad txedmeḍ clip i tiyaḍ? Kaman, c'est à l'occasion, bien sûr, mi d-ruḥeɣ aql-in dagi di Paris. Dɣa sur le passage, je salue l'association Nord Sud Évolution. Alors, c'est un autre clip, dɣa i t-ixdem Mouloud Zidane. Mouloud Zidane, d netta dɣa i ixeddem. Azul d aḥmayan. Azul fell-as d aḥmayan, netta i ixeddem dɣa deg l'association-agi nneɣ, Sud Nord Évolution, di Lille, dɣa ttsellimeɣ ɣef la tête-nsen Ali Buḥuf, ttsellimeɣ ɣef Dda Ali, Baba Ali. Ttsellimeɣ fell-asen mliḥ mliḥ, c'est une association qui est active, voilà. Et alors, c'est un clip i t-ixdem Mouloud Zidane. La chanson-nni, Yir tirga, d netta i ixedmen le clip-agi. Voilà, d'ici là, ncallah, peut-être que dans une semaine, deux semaines, ad isellek, ncallah. Avant ad uɣaleɣ ar tmurt, ad isellek. D ayen igerrzen s waṭas. Alors, mi d-tusiḍ ar dagi, txedmeḍ aṭas n tmeɣriwin, txedmeḍ di Nord, txedmeḍ dagi di Paris. D acu d awal-ik ɣef le public? Xaṭer quand même, est-ce que yemxalaf, neɣ tufiḍ dagi tqerbeḍ aṭas akked le public ma tcennuḍ? Ben, je remercie beaucoup, beaucoup arrac-nneɣ, le public inu, mes fans, mes amis, à chaque fois ttaǧǧan-iyi bouche bée, à chaque fois, Allah ibarek, mkul anda ɛeddiɣ, les salles ttaččarent, xedmeɣ même di leqhawi, leqhawi ttaččarent, les salles, ad sen-ibarek Rebbi. Et je comprends aussi, hein, la nostalgie, fad, aṭas ur nruḥ ara ar tmurt avec le Covid-agi, il y a 2 ans quand même, aṭas ur nruḥ ara. Aṭas i qqaren-iyi-d à chaque fois, mkul ma d akin-k d rriḥa n tmurt. Au moins tewwiḍ-aneɣ-d ciṭṭaḥ si rriḥa-nni n tmurt. Ben, je suis aux anges. Ad sen-ibarek Rebbi. Le public-inu yellan dagi, les fans-inu, ben, je les salue beaucoup, ad sen-ibarek Rebbi. Ils m'ont comblé, voilà, si je peux dire ça. D ayen igerrzen s waṭas. Rrbeḥ a tafat ma yemlal unaẓur d win iḥemmel, neɣ ma lemdaɛna tikemdanin d unaẓur i d iḥemmel. Kra n tuttriwin, d amek i teddreḍ, xaṭer quand même, ama d ayen i icudden i Covid, ama d times i iḥuzan aṭas tamurt n Leqbayel, tamuɣli n mmi-s n tmurt akked tamuɣli n unaẓur daɣen, tikwal la snat tmuɣliwin. I tura Kamal, maɛlic, surtout dɣa tamsalt n tmes, faut pas remuer le couteau dans la plaie parce que nesɛedda, i d-nniɣ nesɛedda kra n tallit tewɛer mliḥ mliḥ. Yerna xir nekkni i yettɛacen dinna wala wigad i tt-yettwalin syagi si berra. Xaṭer wigad yettwalin syagi si berra, tesɛedda tallit tewɛer. Wigad yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi. Imuḍan ad ten-yecfu Rebbi, voilà, mais c'est une chose, qqaren-d ddren kra n tɣawsiwin n lwaldin-nneɣ zik weɛrit, ccɣel, anat mi kini tagi, tmes, lḥaǧa icerrgen ul-iw, lḥaǧa i ssawaḍeɣ leɛfu i wigad yemmuten, ad sen-d-ifk Rebbi i wigad yeddren, ad sen-d-ifk Rebbi plutôt ccfa i wigad imuḍan. Et voilà, non seulement tamsalt n Covid, twalaḍ amek la crise, et tamsalt n Covid, la crise sanitaire, la crise économique, et nous, terna tamsalt n tmes, c'est des moments très difficiles, mais Dieu merci, lḥemdullah, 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 nekkni s Leqbayel, nekkni s Izzayriyen, quand même, on arrive à surmonter timsal am tigi. Awer d-uɣalent. Di zemreɣ ad d-iniɣ, xaṭer c'est quelque chose qui m'a vraiment déchiré le cœur, et voilà. Et voilà. Tikwal lḥaǧa balak tesseqraḥ, ahat est-ce que allaɣ-ik ineṭq-d s tmedyazt? Acu akka i d-iniɣ akka, ma tikwal ahat ad teqqimeḍ, ad tbugiḍ. Mačči d ur d-tenṭaqeḍ ara. Ma iɛedda lḥal, izemreḍ ad d-tenṭqeḍ, xaṭer lmumen ad tbugiḍ, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ acemmek. Ahat ma iɛedda lḥal ad tferzeḍ tamsalt, xaṭer tamsalt ma tḍerru ur tferzeḍ ara imiren. Ma tettwaliḍ, ma iɛedda lḥal, ma teqqimeḍ si lebɛid, d'ailleurs, dɣa nekkni, à un certain âge, ça veut dire de près ur nettwali ara, ilaq ad tbeɛdeḍ akkagi ciṭuḥ. Alors tamsalt ma tbeɛdeḍ akkagi, tmuqleḍ-tt-id umbeɛd, dinna ahat tzemreḍ ad d-tiniḍ acu tebɣiḍ, i ad tt-id-tiniḍ correctement. Xaṭer imiren ad tɣelṭeḍ. Ṣṣeḥ. Voilà, tura acu ttwaliɣ nekki. Voilà. Alors, Qasi, donc, aḍebsi-agi-inek ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ, tenna-d ad d-yeffeɣ ɣer tezrigin n Sirocco. Le problème tura, est-ce que la situation tessefraḥ ara, du moment qu'il y a pas de salle, il y a pas de spectacle, ahat lɣaci bac ad mlilen akked wid tḥemmleḍ, ayen i txedmeḍ ussan-agi dagi di Fransa d ayen igerrzen s waṭas, ahat di tmurt diɣ ad tmenniḍ, neɣ ad tfudeḍ, ad tmenniḍ wid tḥemmleḍ. Akken i d-nenna kan, aḍebsi-agi d aḍebsi kan. Yak akka, c'est une carte de visite, xaṭer ma d-nenna aḍebsi am zik, ad truḥeḍ à le disque ara ad yanez akkagi, mačči am zik, dayen, akkagi. D'ailleurs, bon, ad d-yeffeɣ akkagi, akka 20 yum, ccher, max, les éditions, l'édition Sirocco. Umbeɛd, reste Je souhaite beaucoup l'amélioration de la situation sanitaire di tmurt-nneɣ. Akken comme ça, on peut se produire, on peut faire des soirées, des galas, histoire de chanter ciṭuḥ le CD-nneɣ, histoire de rencontrer le public-nneɣ. Voilà. Mais sinon, wigad iḥemmlen, ma ur t-ufin ara les disquaires, ils peuvent me contacter à titre privé, y a pas de souci. Ad sen-d-nefk les CD seg wul, ad ten-dédicacer seg wul, voilà. Awi-d kan, nitni ad ferḥen, nekkini ad ferḥeɣ imi slan. Hada, hada yellan. D ayen igerrzen s waṭas, Qasi, d ayen igerrzen, ttmenniɣ-ak afud igerrzen deg leqdic-inek, imi nniɣ-d akken d aḍebsi n cceɛbi, d cceɛbi lqayan, aḥuddu aḥunnu fell-ak, abeɛda wid iḥemmlen ṣṣenf-agi n cceɛbi, ẓriɣ belli ad wen-yeɛǧeb s waṭas, imeslayen d uẓawan d ayen igerrzen s waṭas. Qasi, ahat uqbel ad nfaraq, d amek i tesdakleḍ akk lfen, txeddmeḍ même lfen nniḍen, axaṭer tḥemmleḍ la bijouterie, c'est un art aussi, tu es un artiste quelque part aussi, tfukeḍ les études-inek, annect-agi akk tesdakleḍ-ten, tefkiḍ-as akk aẓeṭṭa. Tella yiwet lḥaǧa tesseqraḥ ad tt-id-iniɣ, mais maɛlic, bon, dayen, c'est une réalité. Ass n wass-agi, afennan ur yezmir ara ad iɛac s lfen-ines. Oui. Et surtout aẓawan, neɣ la peinture, neɣ parce que yella lfen aṭas. Alors, nekkini xeddmeɣ lḥaǧa nniḍen, c'est en dehors, je suis bijoutier, voilà. Même si j'ai fait une formation électronicien à la base, ur ẓriɣ ara, xaṭer ddunit akka, ad k-tettawi, ad k-tettawi, ur teẓriḍ anda k-id-taf, anda k-tessers. Depuis 2000, je suis dans le domaine de la bijouterie. Voilà, histoire de, akkagi, am nekkni am lɣaci d ixeddamen, yak akka. Et en parallèle, ccna-agi, mi akken ttwaliɣ, malheureusement, win yerren kan ccna-agi, surtout akkagi wid yecban wigad i yebdan akkagi ccna, akkagi tura ad yettkel, ad yečč aɣrum, akkagi, malheureusement, c'est pas ça. Ça veut dire, c'est difficile. Même si akkagi, c'est difficile. Yewɛer Kamal, de nos jours, di tmurt-nneɣ, ahat di tmura nniḍen ur ẓriɣ ara, comme di Fransa, ahat ur ẓriɣ ara wiyaḍ amek, mais di tmurt-nneɣ yewɛer ciṭuḥ. Xas akka ttilint akkagi timeɣriwin, ciṭuḥ lemɛawna, ciṭuḥ akka, mais win ay yetteklen kan ɣef, Ad iɛac s lfen ad yaɛer. C'est délicat. Alors, amek ad d-nini, c'est un artiste aussi, je suis un bijoutier. C'est pas une pub, hein. Voilà. D ayen igerrzen, nettmenni-ak afud igerrzen. Merci beaucoup, Kamal. Ahat uqbel ad nfaraq, ur ẓriɣ ma tella lḥaǧa ahat tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, neɣ ilaq ad d-temmeslayeḍ fell-as, nekk ur k-d-fkiɣ ara asteqsi, atan usawaḍ ɣur-k. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ aḥeddad n wawal, ur teǧǧiḍ fac, tesseqsaḍ-iyi-d ɣef kullec. Ur teǧǧiḍ ara kulli. Yeggra-yi-d kan, bɣiɣ ad ceggɛeɣ ciṭ n wawal aẓidan n sslam i kra ibaḥanen, ma yi-tsemḥeḍ. Smaḥ tudert. Eh ben, Muḥ Lewnis, ben, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas, c'est des gens i yi-ɛawnen di les projets-inu. Muḥ Lewnis, ila Yusef n At Ɛmara aussi, Ḥakim Tuzri, Dda Racid Lḥam, le Majestic, le restaurant Majestic, c'est des gens ttɛawnen, ad sen-ibarek Rebbi aussi. Jamal Poupé, Jamal, voilà. L'établissement Père Lachaise aussi, ttɛawnen-iyi, ɛawnen-iyi akk di les projets-inu, ad sen-ibarek Rebbi. Studio Sami, Rachid Abed, Belɛid, les robes. Et voilà, l'association Taddart-iw aussi, arrac n At Lbir, tadukli n At Lbir. Et voilà, daɣen, ma petite famille, ma femme, ttsellimeɣ fell-as mliḥ mliḥ. J'ai pas l'habitude ttruḥuɣ-d ɣer lɣerba, hein. Ma femme et mes frères et mes filles aussi, Maïlis et Louise, que j'embrasse. Et à très bientôt. Ad ak-iḥrez Rebbi akk widak. Iḥrez-ak, oui. Voilà. Et baba d yemma aussi, ddreɣ-ten-id déjà, ya axi. Voilà, toute ma famille. Tanemmirt tameqqrant. Et mes amis aussi, ur ttuɣ ur d-ddreɣ ara. Yal yiwen s yisem-is. Yal yiwen s yisem-is, akka. Mux ad tkecmeḍ di l'état civil, ad tuɣaleḍ d axeddam n la mairie, ad tkecmeḍ di l'état civil, ad tḥesbeḍ akk ismawen-nsen akk yiwen yiwen. Ala. Tanemmirt tameqqrant a Qasi, iḥrez-ak aṭas tarwa-k, iḥrez-ak tawacult-ik, akken daɣen wid d tid ɣ-d-yettwalin akka lawan-a, azul d aḥnin. aḥmayan merra fell-asen. Ad tesmektiḍ akken Qasi isawal s uḍebsi mi isemma Aɣerbal, ur yettɛeṭṭil ara ad d-iffeɣ, nesla-d u nwala-d kra n tezlatin-ines. Qasi, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Kamal, ad k-ibarek Rebbi ɣef leɛraḍa. Wa k-iḥrez Rebbi, ttmenniɣ-ak afud igerrzen, ttmenniɣ-ak aṭas n lǧehd. Et bonne continuation deg uxeddim-inek a Kamal. Tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen daɣen i keččini. Tanemmirt tameqqrant diɣ i kunemti akked kunwi d-yeddan yid-neɣ alammi d tura. Ssarameɣ d akken tesɛeddam yid-neɣ akud igerrzen, d ayen yelhan mi ara d-temlaleḍ anaẓur i ixeddmen lfen s wul-is, i iḥemmlen lfen u ixeddem lfen i lfen. Tanemmirt tameqqrant i kunemti daɣen akked kunwi i ɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt. Ssarameɣ d akken la d ifessasen fell-awen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Ddiɣ-as di lebɣi tsusmi, mi bɣant tneṭqet wala. Lewhayem ssuznen-t-iyi, leɛqel iruḥ yenfa daya. Ddiɣ-as di lebɣi tsusmi, mi bɣant tneṭqet wala. Lewhayem ssuznen-t-iyi, leɛqel iruḥ yenfa daya. Ur iban ma d asmekti neɣ d asirem i d-yeddmen. Acfer mi s-d-teḥḍer trusi, llexs yuɣal d asawen. Ma yella ḥesbeɣ-t d asmekti, qqaren immut wayen ifuten. La t-ẓerreɣ yedder zdat-i, ɛni ma kkren-d wid yemmuten. Ma yella ḥesbeɣ-t d asmekti, qqaren immut wayen ifuten. La t-ẓerreɣ yedder zdat-i, ɛni ma kkren-d wid yemmuten. Tasusmi tejba-d s imi, lejwab yedda deg imeṭṭawen. Aḥulfu n tujmaɛ yewwi, zwareɣ iseggasen ad d-yasen. Aḥulfu n tujmaɛ yewwi, zwareɣ iseggasen ad d-yasen. Ččan-iyi-d akk s tmuɣli, fell-i bdan ttmesteqsayen. Nniɣ-asen mačči dagi, meɛna aql-a d-tedduɣ ɣur-wen. Ččan-iyi-d akk s tmuɣli, fell-i bdan ttmesteqsayen. Nniɣ-asen mačči dagi, meɛna aql-a d-tedduɣ ɣur-wen. Neṭqen-d nnan-iyi-d d awezɣi, d abrid kan i k-iɛerqen. Wid k-icban ddren deg umenni, d amuḥal ad awḍen. Umi ara ḥkuɣ, umi ara ḥkuɣ ɣef wid i yi-ǧǧan ttruɣ. Umi ara ḥkuɣ, umi ara ḥkuɣ ɣef wayen i yi-ǧǧan ttruɣ. Umi ara ḥkuɣ, umi ara ḥkuɣ ɣef wayen i yi-ǧǧan ttruɣ. Umi ara ḥkuɣ, umi ara ḥkuɣ ɣef wayen i yeḍran ttruɣ.